tar feadh dul agus tar sing songs ar bhas thula duine gáil tar spárs ha really ma. Bhí sin le cléich chéile as ha mar Caileagan so ha go spáirseán as a daisin. Ha má bhí féici na thula duine gach seachcin agus is tal an farpais go deach so sin má. So strong and so pure, you captured our heart, hold on with some style. So ha méir bhí cléich iomain an na bhamí ha mis maiachas an dar na bliana tre neart scoil. Háisich na caileaganacham, well van na caileaganacham ula gachleich agus fashion dulga clubbich in a sé na scoil agus nuair sin háisich mí son scipa Camainach na ban na station. Bhamín cánaí clinse mié na deireadh seachnaíonn ar feadh agus na héanaan a gáil tar spárs a bhas agus scéalach go mié na gaimichin agus dúireach grát chátálaigte bhí gachleich agus grá choimhearsnach bhith gachcha airson scipa so fashion obviously go máthairneach. Ha really ma deach ha tar spárs acin tar crack ha sin go má feis ha tar feadh dul agus tar sing songs ar bhas thula duine gáil tar spárs ha really ma. Mis méocha gorá go spáirseil agus gorá tar duine bh mis méoch gorá cool cléiche so bh mi gurí fiochannes deach cléich mé bheith spáirseil so chumédá. A tar duine mar mochairid sin cléich so bhí sin le cléich chéile as ha mar Caileagan so ha go spáirseán as a daisin. Ha mé tar Jeffrey duine a cumhachdaich trá iomain so chaine an bhíocha go neartach mar nach rámí caiile sin le san inis. Ha mé a bhí an na tar deasachadh trá bhí tros Alpa so ha go spáirseán mar sin as go ha mé tar caiile sin a dhéanú trá camp agus trá Jeffrey riutha mar sin as Camain is tournaments is riutha mar sin so ha go spáirseil. Háisich mí min cléich le mi cléich bacon nuair a bheith mí á bhó céir bliana gúis thug maithir Camain bec go agus nuair sin nuair a chaimí go bunscoil forstí háisich mí dul go trénig agus ha mí dúd go a bhí cléich bhna sin. Talam a bhí a cléich cóirí mó carriage sin ha má bhí féici na thula duine gach seachcin agus is talam farpais go deach so sin má. Ha fhèin códam siúl ar feadh alpa agus éireann cúteach ha dul halb go éireann ar a cléich iomain agus Mhàiri. Agus ha ddíireach má a bhí a tarsin códam a bhí mar tchéchas clunbéice so ddíireach mar son a bhí gáil páirsteán an choimhearsnach mar sin. I'm just me haithe bhfuil mar son fiús na níanaan ha cat seusan duine seo feicin go nuing a thula duine le gáil spárs as chaine deoch na gílann cléich footballs with the mar sin. Mis minic go bhfuil tar níon an bécha cléich an bunscoil neiste agus ha cudromach go bhí cléich ag ire áirste so ringet a cléich an under 14 agus under 17 in ire sin ach nuair sin nuair a sin stáithe má a cléich an san League Náisiúnta nó North Division sin na báireannaich nuair sin. Ha mis mainecha an na háisich iomain sé deireach feadh bheith gachleich agus sé scipa bat ach go bhí chomhláir agus thula bit mar sin nach nuair a háisich na scipion na báireannaich bheith thucha twisted Thigibh éit agus háisich daine bhí mainecha ha has chomá bhí gacha agus chaine deireach spárs a hain ar seán na feadh so sa ha ar fás ha daine éit tuigh spéis a thuirs gan na spárs éit taobh na báireannaich agus ha sin na cháchama agus ar seán na clubbichin ag a bhfuil skipan le báireannaich ha cudromach go bhfuil an daimhhacanne choláir étar skipíonn na feadh agus na báireannaich agus ha mis mainecha go bhfuil sin rilí ar fás ag skipa Camainach go Eilein.